Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin radhiyallahu anhu wa ankum. Kita memulai membaca kitab Ad-Durrun Nafis yang ditulis oleh Syekh Muhammad Nafis bin Idris Al-Banjari, Maqam Sidin di Kalua. Mudah-mudahan difahamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberkahi oleh Allah, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan namanya Allah Ta'ala yang amat murah pada menganugerahi nikmat yang besar-besar, lagi amat menganugerahi nikmat yang seni-seni. Yang seni-seni itu maksudnya yang halus-halus jua. Aku memulai risalat ini Alhamdulillahilladzi karrama bani Adam wastafa minhumul ulama. Bermula segala jenis puji itu tertentu bagi Allah Ta'ala, Tuhan yang memuliakan anak Adam dan memilih ia daripada mereka itu akan ulama. Jadi di antara seluruh alam semesta yang paling mulia itu adalah anak cucu Nabi Adam. Di antara anak cucu Nabi Adam yang mulia adalah al-ulama. Wa ikhtara aidan minhumuz zuhada wal hukama wal kurama. Dan memilih ia pula daripada mereka itu, yaitu dari ulama, dipilih Allah akan segala yang zahid dan yang hakim dan yang karim, yang pemurah. Di antara ulama-ulama itu dipilih sidin pilihan pulang, yaitu yang zuhud. Jadi ulama yang kada sedih kehilangan dunia, kada gembira kedatangan dunia, dan kada memandang akan dunia. Artinya kada memandang akan dunia itu tiada menyebabkan ia takjub dengan kemewahan dunia, tiada menyebabkan ia sedih dengan kerendahan kehinaan dunia. Jadi orang-orang soleh nang alim dan zuhud itu sama sekali kada memandang dunia. Makanya dikisahkan ada orang alim bisi murid. Jadi orang alim ini miskin, tiap hari maunjun kolehan saikung doikung kasan makan. Lalu seorang murid daripada orang alim ini datang dari kota, kemudian tak dapat lawan kawan sidin waktu mondok. Jadi kawan itu bepadah lawan murid kawannya nih, padahal kan lawan guru ikam sampai wayah apa mikirakan dunia aja gawian. Jadi ujar murid tuh, maka guru kada bisin apa-apa, miskin maunjun aja gawian, kenapa disambat mikirakan dunia. Lalu akhirnya berangkatlah si murid itu menyampaikan salam kepada gurunya. Gurunya senang gembira mendapatkan salam dari kawan nih. Bagaimana keadaan kawanku di sana? Jadi kawan pian itu orang alim di kota, sidin di desa, sugih benar,
rumahnya gedong, kereta, kemudian kudanya mewah, jakawah ini motornya harat dan lain-lain. Jadi ujar guru tadi menangis Sidin. Masya Allah Jasidin kawanku itu, inya itu kawa melangkah lebih jauh daripada aku. Aku terima kasih benar dinasihati. Memang aku lagi kada kawa meninggalkan dunia. Tiap hari kupikirakan kolehan kada mau unjun nenek. Mun kada kolehan pacangan kada baiwak makan. Jadi masih terpengaruh dengan dunia. Sedangkan nang saikong tadi sugih benar tapi sama sekali kada pengaruh lawan dunia. Hendak ada kah berduit, hendak kada nang dimakan, hendak kada kah kada peduli. Nah, jadi di situ ujar ulama, di antara makna zuhud itu adalah jangan diperbudak oleh dunia. Zuhud bukanlah kada bisi dunia, tapi jangan sampai dikuasai dunia. Ujar Imam Baihaqi, zuhud itu tiada sedih dengan yang hilang, tiada gembira dengan yang datang, tiada memandang akan dunia. Berdapat lawan kawan bajunya buruk, rame. Berdapat lawan kawan bajunya nang larang, rame semuanyaan. Kada ada beda. Kada ada beda antara orang nang sugih dan orang nang miskin. Jadi mun membedakan berarti masih memandang akan dunia. Nah itu. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima semuanyaan siapa aja yang datang wadah Sidin. Orang miskin kah, orang sugih kah, raja kah, pengusaha kah, bahkan penjahat gin diterima Sidin juga. Karena husnudzan dan Sidin yakin semuanyaan ini adalah gawiannya Allah Ta'ala. Jadi Sidin kada memandang gawian si anu gara-gara si anu, karena si anu kada, semuanyaan Allah. Inya jadi akan tagawi nang kaya itu karena takdir Allah. Inya kada kuasa. Ketentuan Allah menyebutkan inya itu menggawi A, B, C. Ketentuan Allah inya itu mendapat musibah A, B, C. Semuanyaan dikembalikan kepada Allah. Nah itu nang dipasanakan kitab ini nah kitab Durrun Nafis ini sebagian itu pesannya itu yaitu jangan menoleh akan dunia, ingat semuanyaan Allah. Jadi terdapat orang nang ahli maksiat, saya benci dengan kemaksiatan karena kemaksiatan itu dimurka oleh Allah, tapi orangnya jangan dibenci. Orang nang menggawi itu kada bedaya inya, karena takdir Allah Ta'ala inya menggawi itu. Jadi tiada kebencian bagi personalnya nang dibenci gawiannya. Jangan sampai kita tegawi dan nasihatkan kepada umat untuk jangan menggawi, tapi orangnya tiada dibenci. Karena apa? Orangnya itu tiada bedayanya. Wakhtara aidan minhumuz zuhad. Nah itu nang zuhud tadi. Lain juhud, lainnya kalau lah mun juhud. Nah, jadi nang zuhud ini bisa jadi menolak dunia karena dia merasa disibukkan dengan urusan dunia, kada hakurnya sibuk lawan dunia, ditolak Sidin. Ada nang menerima tapi diandak Sidin, kada daherani Sidin, dan lain-lain. Wal hukama, kemudian diantara orang alim itu ada nang hakim, bijaksana. Apa bijaksana itu? Yaitu meletakkan panderan gawian
sesuai situasi dan kondisi. Artinya pas maandak gawian pas, maandak pandiran pas, tiada menyebabkan masalah, tapi tetap mengatakan yang benar, tetap amar ma'ruf nahi mungkar. Dan yang ketiga di antara orang alim itu kurama, orang nang dermawan. Jadi orang nang dermawan dipilih Allah dari orang-orang nang alim. Orang nang dermawan yang betul dan benar dalam dermawannya. Sebab mun kada alim, orang dermawan itu berbahaya. Berbahayanya apa? Inya pemberian tapi ada untingannya. Tapi kalau orang alim bababari inya kada ada untingannya, untingannya Allah. Kalau nang kada alim bisa aja untingannya supaya disambat orang, bisa aja untingannya supaya dihormati orang, bisa aja untingannya supaya disanjung orang, atau kada ada hubungan dengan manusia tapi di hatinya ujub, bangga diri, merasa harap pada yang lain. Itu penyakit-penyakit kada ada dalam diri orang-orang nang alim. Bilanya ada, lain alim marahnya neto. Karena orang alim itu bersih. Al ulama warasatul anbiya, orang alim itu pewaris nabi. Mun kada mewarisi nabi lain orang alim. Munnya inya melakukan maksiat secara zahir tidak bertaubat lain orang alim. Mun inya berbuat zalim walaupun ilmunya setinggi langit lain orang alim. Imam Ghazali menyebutkan bahwasanya orang alim itu nang ma'amalakan ilmunya. Artinya ma'amalakan ilmunya itu taat kepada Allah. Artinya ma'amalkan ilmunya itu sabar akan musibah. Artinya ma'amalkan ilmunya itu syukur akan nikmat. Artinya ma'amalkan ilmunya itu apa lagi? Tiada takut kecuali kepada Allah dalam menegakkan kebenaran. Mengamalkan ilmunya itu artinya apa lagi? Berakhlak seperti Nabi Muhammad. Bilanya kada dan itu lain orang alim biarnya pintar bana papandir. Biarnya papandir orang mendengarkan bertahan dari hebatnya, tapi nya zalim kada lain orang alim itu zahirnya aja. Makanya nang dipilih menjadi orang nang dermawan, nang dipilih jadi orang nang bijaksana, nang dipilih jadi orang nang zahid atau zuhud, orang nang alim. Mun kada alim kada kawa. Nah, bilanya ada yang zuhud padahal inya kada alim, inya itu alim cuma kada masyhur sebagai alim. Sebenarnya inya alim cuma mastur, tidak diketahui alimnya. Jadi orang alim itu kadanya nang terkenal aja. Bang banyak orang alim-alim nang kada ada ketahuan padahal alim benar. Nah itu. Wa faddala minhumul arifina billah was sifati wal asma. Dan melebihkan ia daripada mereka itu nang zuhud, nang hakim dan karim tadi diberi keistimewaan dipilih pulang, yaitu dipilih daripada mereka itu siapa? Akan segala orang yang mengenal akan zat Allah dan akan sifatnya dan akan segala asma'nya, yaitu orang arifina billah. Jadi orang nang arifina billah itu melewati tangganya, yaitu tadi zuhud sudah, ya kah? Kemudian hikmah ada, kemudian dermawan iya, kemudian ilmu ada. Hanyar makomat asyroh, makom 10, taubat, sabar, syukur, tawakal, ridha, unsu billah,
macam-macam itu pelajaran tasawuf itu ada. Hanya rinya kawa arifina billah, mengenal Allah. Wa adzaqahum ladzatal mahabbati wa atla'ahum haqiqatal asya'i minal ardi was sama, dan memberikan rasa Allah akan mereka itu, akan lezat kasih yaitu cinta akan dia. Jadi diberi oleh Allah Ta'ala kelezatan dalam diri orang-orang alim nang zuhud nang arif tadi, lezatnya cinta kepada Allah, dan telah memperlihat ia akan mereka itu akan hakikat segala asya dari bumi dan langit. Jadi Allah Ta'ala perlihatkan, artinya Allah Ta'ala beritahu. Memperlihatkan itu artinya diberitahu, diberi ilmu. Linuriyaka min ayatinal kubra, untuk kami perlihatkan kepada engkau wahai Nabi Muhammad sebahagian daripada tanda-tanda kami yang besar-besar. Maksudnya diberi ilmu akan tanda-tanda yang besar dari Allah. Jadi ilmu itu melihat, melihat itu ilmu. Bilanya melihat itu kada menyebabkan ilmu, kada melihat ngarannya. Bilanya ilmu itu kada menyebabkan melihat, kada ilmu ngarannya. Dengan adanya ilmu melihat, mengenal itu sama lawan melihat, tapi melihat dengan batin. Jadi dalam bahasa Arab itu melihat itu kada harus lawan mata. Kalau melihat lawan mata itu, jari Imam Ghazali, melihat bentuk dan warna saja. Tapi kalau melihat Allah, melihat sifat, melihat af'al, melihat asma, melihat nur, itu dengan hati. Jari Imam Ghazali dalam kitab Mishkatul Anwar. Karena apa? Penglihatan itu sama dengan ilmu. Biasanya kita melihat toh kawan kita, tahu kita akan inya kawan kita, berarti ilmunya ada, ilmu mengetahui itu kawan kita. Jadi punya melihat kada menyebabkan ilmu, berarti penglihatannya itu bermasalah. Dikiranya kawannya sekalinya lain. Ya Allah. Ujar orang dalam belajar bahari belajar nahwu ya Allah lah. Zonantuhu zonnan fakhaba dhanni, zonantuhu insanan fa idza huwa jinni. Aku menyangka lawan inya itu, sekalinya salah sangkaku. Ku sangka inya itu nusia, sekalinya jin. Nah, itu. Jadi melihat dan sangkaan kada sama. Lalu kada yufidul ilma, kada menyebabkan ilmu pengetahuan. Munang menyebabkan ilmu pengetahuan itu melihatnya lawan ilmunya sama. Jadi Allah berikan kepada mereka itu kelezatan cinta, dan memperlihatkan Allah akan hakikat segala sesuatu. Jadi hakikat daripada sesuatu itu adalah pencipta sesuatu itu siapa? Allah. Barang siapa nang di hatinya selalu melihat napa aja, mendengar napa aja, menyebabkan inya ingat Allah, nah berarti inya sudah melihat akan hakikat segala sesuatu. Seorang wali besar yang bernama Asy-Syaikh Abu Bakar bin Zalim Maula Inad, beliau mengatakan, sejak aku umur 7 tahun melihat napa aja, mendengar napa aja, aku melihat Allah, aku dapatkan Allah. Maksudnya apa? Maksudnya napa saja nang dilihat sidin mengatakan non Allah, napa aja nang dengar sidin mengatakan non Allah. Karena sidin selalu muraqabah musyahadah akan Allah. Kada pernah membangsakan gawian kejadian kepada manusia. Ini ilmu batin dan ilmu hakikatnya. Adapun secara zahirnya tetap berlaku hukum zahir. Nang salah ya salah,
yang benar ya benar, yang melakukan maksiat ya berdosa, yang melakukan ibadah ya berpahala, tapi hakikatnya semua Allah. Nabi Sulaiman, apa ujian Nabi Sulaiman? Hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Ini dari karunia Tuhanku untuk menguji aku apakah aku ini bersyukur atau kufur. Samunyaan git Allah, sanyaan git Allah. Lalu beribadat, merasa beribadatkah kada? Ini Allah nang menggerakkan Allah, nang menggerakkan hati Allah, nang melapangakan Allah. Jakanya aur kada tegawi, meringankan Allah. Jakanya berat kada tegawi. Oleh karena itu kada ada kesempatan atau ruangan untuk merasa punya. Itu kada ada. Semuanyaan punya Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimil anbiya, dan rahmat Allah dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyudahi akan segala nabi. Jadi nabi kita penutup. Alladzi khuliqa min dzatihi wa minhu jami'ul asya, yang dijadikan ia daripada nur zat Allah, zatnya, dan daripadanya lah dijadikan sekalian perkara. Nang perlu kita perhatikan, hadis ini bepandir tentang nur, yang mana nur daripada zat Allah. Tidak boleh kita membayangkan zat Allah itu lalu bercahaya sebagaimana matahari bercahaya. Itu kada boleh, itu makhluk. Karena tidak ada yang terputus dari Allah dan tidak ada yang terpisah dan tidak ada yang tersambung. Jadi kada boleh kita membangsakan, menyandarakan sesuatu yang terpisah dari Allah atau tersambung dengan Allah, karena tidak ada bagi Allah yang tersambung dan yang terputus. Sifat tersambung dan terputus milik makhluk, ya kah? Jadi bilanya terputus itu berarti tajazzu, itu artinya bersuku-suku atau terbagi-bagi. Mustahil Allah terbagi-bagi. Atau misalnya tersambung, berarti juga ada yang disambungkan, ada yang disambungkan kepadanya, juga mustahil Allah akan yang demikian itu, atau tersusun daripada yang bersambung dan yang disambungkan kepadanya, mustahil juga. Nah, jadi itulah makna hakikat daripada wahdatul wujud tadi. Wahdatul wujud ini sudah dibicarakan oleh Syekh Muhyiddin Ibn Arabi dalam Futuhat Makkiyah, kemudian dibicarakan dalam beberapa kitab yang lain. Lalu kemudian ada yang menentang, ada yang tidak. Lalu kemudian disederhanakan oleh Syekh Muhammad bin Fadlullah Al-Burhanfuri Al-Hindi, meninggal tahun 1029 Hijriah, sebelum Datuk Kalampayan. Ajaran Sidin diajarkan oleh murid-murid Sidin sampai lawan Syekh Saman Al-Madani, sampai lawan Datuk Kalampayan, sampai lawan Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari. Lalu dikaranglah oleh Syekh Muhammad Nafis kitab ini, yaitu Durrun Nafis. Dikaranglah oleh Syekh Abdus Somad Palembang Siyarus Salikin, bercampur dengan tasawuf. Sebahagian ada wahdatul wujudnya, kemudian martabat tujuhnya, kemudian ada lagi nang lain-lain. Nah, neto. Lalu ada orang yang salah menyangka,
disangka orang wahdatul wujud itu adalah bersatunya Tuhan dengan makhluk. Itu kada boleh, karena Allah Ta'ala adalah Tuhan, selain Allah adalah makhluk. Tidak boleh bertempat Tuhan ke makhluk atau bertempat makhluk ke Tuhan, kada boleh. Itu ngarannya hulul, kada boleh jua, kada boleh jua. Jadi Allah Ta'ala itu berada di setiap zarrah daripada alam semesta, tapi bukan berarti Allah berbilang-bilang, bukan berarti Allah Ta'ala bertempat di zarrah itu, tidak. Kalau bertempat hulul ngarannya, mustahil. Kalau bertempat berarti perlu dengan tempat, sedangkan Allah yang menciptakan tempat, Allah yang menciptakan waktu, Allah ada sebelum adanya tempat dan waktu. Mustahil Allah Ta'ala itu dikurung oleh waktu atau dikurung oleh tempat. Wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya. Dari nur Nabi Muhammad SAW dijadikan segala seluruh alam semesta ini. Nah itu bujur neto. Jadi bagian daripada nur, karena nur itu, nur Nabi Muhammad itu adalah makhluk pertama yang keluar dari ilmu Allah. Jadi semunyaan alam semesta ini di dalam ilmu Allah. Di dalam ilmu Allah itu yang 3 martabat itu, yaitu wahdah, wahidiyah, ahadiyah. Martabat 7 tadi. Dan itu qadim. Dalam ilmu Allah semuanya qadim, tidak ada awalnya, tidak ada akhirnya, ilmu Allah. Lalu keluarlah pertama kali dari ilmu Allah, muncul ke alam semesta yang bernama Nur Muhammad. Bukan berarti hanya raja Allah menciptakan, kada. Allah menciptakan itu kada ada awalnya, kada ada akhirnya. Jadi semuanya ini sudah tercipta di dalam ilmu Allah. Cuma takdir dan ketentuan keluarnya ke alam semesta itu bertentu dengan waktu dan tempat yang telah ditentukan. Itu ngarannya ta'ayun sani, ta'ayun awal. Karena ada pembahasan masalah martabat 7. La ta'ayun, kada berbentuk. Ta'ayun awal, berbentuk pertama, yaitu berupa zarrat, berupa atom-atom kecil seluruh alam semesta sama. Kemudian hanyar ta'ayun sani, yaitu keluar ke alam semesta berbentuk yang kedua, sudah menjadi manusia. Kemudian langit, bumi, ya, sudah ada ngarannya. Sebelumnya kada ada. Apa gunanya kita mempelajari ini? Supaya kita dalam berzikir itu ingat semua ini kadada artinya. Semuanya ini kadada harganya di hadapan Allah, hina semua. Dan kita semua tiada, yang ada hanya Allah. Jadi bayangkan kita ini asalnya adalah atom-atom kecil. Tahu atom pian lah? Atom itu zarrah, zarrah itu bagian yang kada kawa dibagi lagi. Jadi belinya kada kawa dibagi dua, itu zarrah ngarannya. Dalam bahasa Arab az-zarrah allati la tanqasim, sesuatu yang kada kawa dibagi lagi. Jadi punya misalnya nang ini kawa dibagi tatak dua kawa, nang tatakannya kawa lagi ya kawa, sampai nang paling halus nang kada kawa lagi dibagi, itu zarrah. Dan zarrah itu adalah asal semua alam semesta, baik gunung, matahari, bumi, langit, asalnya dari situ. Lalu kemudian dikumpulkan jutaan, miliaran, triliunan zarrah jadi manusia. Jutaan, triliunan zarrah jadi binatang. Kemudian tatkala
ditiupkanlah roh lalu hidup. Lalu kemudian tatkala diambil roh tercerai lagi dia, dan tatkala tercerai dia akan kembali kepada Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah, takutlah kalian hari kalian kembali kepada Allah. Ini kuasa Allah, kekuasaan Allah. Makanya dalam Al-Quran, bala qadirina ala an nusawwiya banana, mereka menyangka kami kada kawal lagi membulikakan yang sudah jadi tulang belulang, wahya romim, tulangnya aja sudah jadi debu, kawalah dibulikakan asal. Kami mampu bahkan meluruskan jari-jarinya, kami mampu menciptakan dari tidak ada menjadi ada saja, Allah Ta'ala mampu, apalagi sudah ada tinggal membulikakan aja lagi. Jadi semuanya akan dikembalikan sama Allah. Bahkan diriwayatkan kuku-kuku nang kita gunting, kemudian rambut-rambut yang kita gunting tabulik barataan, dan mereka akan menuntut pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau mereka dipakai gasan maksiat. Ulun ya Allah, waktu ulun di awaknya netona inya maksiat, teumpat ulun kena dosa. Semua ada tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mempelajari asal muasal kejadian kita neto, supaya kita berzikir neto ingat lawan Allah Ta'ala, nang kuasa itu Allah. Munnya Allah menghendaki keluar dari Masjid Nur tersepak amas sekilo seorang, kada mustahil. Hendak juga zuhud bertahan nanti. Kada ada mustahilnya bagi Allah. Tiba-tiba yang miskin jadi kaya, yang kaya jadi miskin, yang rakyat jelata jadi berkuasa, penguasa tiba-tiba jadi rakyat jelata. Itu sangat mudah bagi Allah. Jadi kita berataan, jangan meitihi nyaman kada nyaman, sakit kada sakit, anu enak atau tidak enak. Itihi ini dari Allah, sanyaan dari Allah. Mun kada nyaman rasakan, untal biar pahit. Orang mau untal obat tuh tahan aja, hanya hendak baik jaring, ya kah? Kayak apakah keadaan sandang, karena semua dari Allah. Dan Allah berjanji inna ma'al usri yusra. Banyak janji-janji Allah Ta'ala. Wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya, dan atas segala keluarganya dan sahabatnya yang penghulu segala wali-wali. Wa ala tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi'ihsan ilal jaza, dan atas segala yang mengikut bagi mereka itu, dan segala yang mengikut bagi segala yang mengikut bagi mereka itu dengan kebajikan hingga hari kiamat. Wa ba'du, kemudian. Jadi ulun baca akan kitab ini supaya jangan ta'asi habar durun nafis jar, itu tinggi benar jar. Bacakan, munya kawa alhamdulillah, munya balum ya alhamdulillah juga ya kalau. Jadi yang penting belajaran kita dulu, insyaallah. Nang penting jangan kada sembahyang. Nah, mun paraya sembahyang, sebagian kitab ini kada ada madahakan paraya sembahyang, kada ada. Aneh juga kenapa ada orang belajar ilmu hakikat tiba-tiba kada sembahyang, di mana ambilannya? Banyak mana sudah kitab ulun baca ya kada ada nang madahakan kada sembahyang lagi itu kada ada. Kenapa kasalahnya itu tak? Nah, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah, difahamkan oleh Allah, dimudahkan oleh Allah, kemudian kita di hati kita senang gembira dengan ketentuan Allah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim
المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين.